Durante años culpé a mi lugar de origen de todos mis problemas. Yo antes siempre imaginaba que quizás todo habría sido menos tortuoso si no hubiera nacido en un lugar tan pobre y perdido en la montaña del norte. Somos así, ¿no? Siempre culpamos a lo que tenemos cerca, en este caso a mi lugar de origen. Por eso, cuando llegó el momento de elegir la universidad, yo solo tenía un objetivo: alejarme lo más posible de ahí, deseando que la distancia pudiera despojarme de ese olor a campesina. Y así me fui de ahí a los 18 años. Durante mucho tiempo llamaba a mi pueblo agujero, por lo mal que estaba situado. Solo había un bus que comunicaba el pueblo con uno más desarrollado y se tardaba 5 horas en cumplir el trayecto. Recuerdo que cuando volvía de casa a la universidad tenía que levantarme a las 5 de la mañana para coger ese bus, seguido de un tren de 1 hora para llegar a la ciudad y posteriormente tomar un tren que tardaba 43 eternas horas. Todo esto para llegar a la ciudad donde estudiaba. Detestaba hacer esos trayectos y no sé cuántas veces se me pasó por la cabeza no volver. Y ese billete de 43 horas lo tenía que comprar un amigo del pueblo que he dicho más desarrollado y eso me daba muchísimo pudor. De alguna forma me sentía inferior por haber nacido en ese agujero. Por eso siempre me había avergonzado decir de dónde soy y para esquivar más preguntas innecesarias, cuando la gente me preguntaba por mi procedencia, yo solía contestar por una vía más segura diciendo el nombre de una ciudad más conocida de la provincia. Como yo estudiaba en el sur, lo aproveché al máximo para neutralizar mi acento, hasta tal punto que llegué al primer nivel del chino mandarín, el nivel estándar para trabajar en la radio. Parecía que había logrado prescindir de esa parte, pero ¿era lo correcto? A regañadientes, todos los años vuelvo al pueblo donde residen mis padres, pero este año todo ha sido diferente. A la vuelta del pueblo yo no sentí ni vestigio de conexión con él, como si fuera algo ajeno, como si yo no proviniera de ahí. Y creo que justamente por eso pude observar mi pueblo con otros ojos, con la objetividad y la claridad de un forastero. Un martes, como cualquier otro, algo ocurrió. Por razones que desconozco, yo sentí el impulso de ir a desayunar a un pequeño restaurante que frecuentaba cuando estaba en el instituto. Yo estaba sentada en una esquina y en la mesa de al lado había 2 mujeres cincuentañeras que eran bastante charlatanas. Resultaba imposible no oír su conversación, pero no me fijé tanto en el contenido de la conversación, sino en las palabras que empleaban. Esas palabras con un fuerte acento del norte empezaron a atraerme con una fuerza inusitada. Eran palabras que ya habían quedado congeladas en mis recuerdos, pero de repente resultaban tan desconocidas, pero tan familiares a la vez. Sentí curiosidad, tal vez cariño. Entonces, sin demasiado interés, me puse a buscar información sobre nuestro dialecto y descubrí mucho más de lo que imaginaba. Esas palabras que yo consideraba de campesinos resultaron ser herencia del manchú, el idioma creado hace 5 siglos por orden de los emperadores de la dinastía Qin. Fue entonces cuando descubrí que ese lenguaje que olía campesino poseía una riqueza léxica y un vigor
que yo antes era incapaz de ver ni sentir. Pero la cosa no queda ahí. Yo siempre pensé que ese agujero no tenía el mínimo interés, pero hace apenas 2 días descubrí que hay un pueblo muy próximo al mío que tiene más de 100 años de historia. Y por si fuera poco, tiene conservado un tramo del ferrocarril chino del Este. Pues yo creo que todo esto lo había ignorado inconscientemente. Quizás estos descubrimientos no habrían sido posibles de no haber estado tantos años fuera, pero sobre todo no habrían ocurrido si no lo hubiera mirado desde otros ojos, si no hubiera abierto el corazón. Quizás nunca llegue a amar este lugar, pero la culpa no es suya sino mía, porque yo soy quien decide qué mirar y qué ignorar. Qué vergüenza puedo sentir. Soy como soy gracias a haber nacido aquí. Y aquel olor campesino ahora huele a nieve, a campo y a hogar. Thank you.